Fuera di esei nos a mira tambe dor di desaroyonan Boneiru sigui krese, nos ta mira ku manera mi a menshoná hopi hende ta benta sushi gewoon den mondi. Esei no por. Komo gobièrnu nos a sinta huntu ku Silibon riba e topiko aki i nos ke anunsiá awe ku nos a yega na un palabrashon huntu ku desde awe landfill lo ta gratis te ku fin di sèptèmber. Esei ta un desishon ku nos a yega na dje huntu pa asina nos por sòru pa tur hende por yega i bai dòmp nan sushi na landfill. E ta un oportunidat ku nos ta brinda awor aki pa asina nos por sòru pa di bèrdat nos por dal sierto pasonan den e parti di limpiesa. Di otro banda, mi tin ku bisa si ku nos a hasi esaki pa tres luna pa kuminsá komo un tèst i nos lo wak kon pa sigui kuné, pero di otro banda nos lo sòru tambe pa ta mas fuerte tambe riba kada hende ku nos haña ta tira kos den mondi afó den áreanan ku kaminda ta ilegal. Esei nos ke ta hopi. Enfátiko riba esaki, pa tur hende ta konsiente di esaki. Nos den pasado a duna waarschuwing, pero awor aki los lo ta ku mas man fuerte riba esaki i mi kolega Wesley lo splika mas riba e akshonnan ku nos lo tene. Esaki ta un un kampaña ku nos ta bai hasi huntu pa kuminsá kuné, pero ta un kampaña tambe di di mas aña. Ta un kampaña dirigí riba konsientisashon, pero tambe sòru pa nos ta un bira un isla ku ta trendsetter den e parti di limpiesa, pero tambe di verwerking di di sushi. Dios ta un kosnan ku lo bai tuma tempu tambe pa nos pa nos hasi, pero nos ta bai kuminsá ki akshon awor aki dirigí pa nos por trese Boneiru bèk riba e estado ke ta ta den pasado konosí pa ta un isla limpi i bunita. Danki na tur esnan ku ta partisipá den esaki di parti di di Fundashon Boneiru Limpi i Bunita, Onnie i tambe otronan ku ta presente, Marjolein ku tambe ta parti di dje. Tambe di di parti Silibon nos a haña hopi bon samenwerking, nos a traha bon huntu ultimo lunanan pa nos por a logra yega na e akshon aki i tambe sigur di di parti Toezicht en Handhaving. Dus nos tin un bon kolaborashon awor aki, mi ta mi ta apresiá esei, danki na tur hende i esaki ta un komienso di di mas akshonnan visibel pa nos por sòru pa trese Boneiru bèk na e estado ke ta ta, un Boneiru limpi i bunita. Danki.